Der Till muss die Leit ihren Tierritari widder retour zahlen und den Fiechdokter muss er aa zahlen, weil er en Lorenz sein Hund a Leberwurscht gfuttert hat, wo scho anglaufen is. Beim Schafkopfer gwinnt as Hummerl schät ganz knapp und mit der Hilf von Sevi. D'Landweiber ratschen umeinander, dass der Wickerl mit der Tina, seiner preißischen Chefin, schiebt. Aber da is nix dran und das machen's nachher die Leit aa klar. D'Ur-Uri tut etliche Luftballon mit Helium auffüllen. Aber a paar Kinder möchten das einschnaufen und der Gregor aa, dass er a Stimm kriegt, als wie d'Mickey Maus. D'Rosi markiert a Zahnweh, damit se als Bürgermeisterin d'Leit davonschicken und sich statt denen mit seiner preißischen Enkeltochter beschäftigen kann. Das kimmt aber auf. Der Till und d'Sarah ziehen heimlich der Tina seine schwarzen Socken an, aber das fliegt aa auf. Kathi wergelt recht viel für en Brei, damit dass mehrer Bier braut werd. Aber von der vielen Arbeit werd ihrer schwarz vor die Augen und schwindlig. Oder kimmt's vielleicht von dem, dass scho widder andampft is? En Sascha werd aus Versehen a Tier krampft, die wo er für d'Verschönerung von derer Wänd hinter Michi seiner Werkstatt braucht. Sie taucht nur rechtzeitig wieder auf, aber weil die ganze Wänd en falschen Lack drauf hat, muss gschwind en neicher drauf, weil ja für die feierliche Enthüllung scho alles hergerichtet is.